Sinergi sigoe pemikiran, kritikan dan solusi dengan Aceh uroe nyoe dan Aceh ukeue nyang meunan. Nyoe lé Aceh nyang kubuet mandum beutôi. Dan peukara ibadah hana mandum nyang harôh tabuka bak media. Uroe prang udeb beuraleh ngon prang politik. Mualem mantong geutem nyan, Mualem Mahmud mantong geutem nyan. Cuma nyang jak boh-boh leuhe teuban cara geupeugah. Ipeugah haba lagèe haba Zeki meucupat pun tam kai peugah haba tan. Angkée na baca, soe angkée baca lé, asai kamoe phon angkée beureukamoe ho tuju keu merdeka. Kai cara peubuet. Damé nyoe nyang peureulèe peugah, damé nyoe nyang peugah salah satu untuk tacok keumeurdekaan. Uroe nyoe teungoh prang politik, bèk peugah haba bangai. Kon hana tatimbak icaki bansa teuh jih. Galom jang pahteng deungon keuadaan. Bismillahirrahmanirrahim. 5 juta ureueng ka diakui gagal karena na pengkhianat di lam piti awali sidroe. Droe, lam piti lagèe nyan, meunyoe nyang kureueng teuntèe jeuet neutamah, atau mungkin hana puas ilôn jeuet na muphom ulôn teubuka that. Dituduh nyoe, dituduh nyoe. Enggak. Jadi, nyang di Jakarta nyan soe nan, Hamid ujong nyan soe nan? Hamid Awaludin. Nyang keu nyan rencana neuk peuduek phon, sabab peue nyan kon awak geutanyoe. Jadi, apabila awaknyan duek watèe, jadi geutanyoe miyueb jeuet tatoe awaknyan, jeuet tapeuingat awaknyan. Jadi, uroe nyoe awak tanyoe ka rôh dalam partai politik. Nyan inan han jeuet tatoe lé, saban cara tatoe ka rôh di dalam. Tujuan jih Hamid Awaludin nyan peuduek watèe. Jadi, kheun Irwandi, takkan tajok keu gobnyan. Geutanyoe nyang meuhèk watèe ka lagèe meunoe, ka tajok keu gobnyan. Bèk lé, Teungku Basri bacut. Bak meunurot droeneuh, MoU nyan peue na beutôi? Hana. Nyan kan cuma cerita di atas angin. Meunyoe ka beutôi, ka ipeubuet. Jadi kan MoU nyan adalah transformasi GAM keu warga sipil. Berarti GAM nyoe dibubarkan, hana lé GAM nyoe. GAM dibubarkan. GAM dibubarkan. Ha, kan? Tujuan geuh nyan, Bang, maka peugah kon MoU nyan. Iban? Iban aneuk nanggroe? Kang Kalong. Kucaci. Iban nunggu kucaci, si Nabi. Iban nunggu. Nyan hana muphom tujuan lom teuntang MoU. Nyoe tateupeue seurat bak akhé nyoe keu jeuet tacok perdamaian. Nyan kan kalon pernah neubaca. Seubeutôi jih han jeuet tapeugah haba undang lom bak saboh peurumoh mak kujak. Uroe nyoe kon saboh provinsi nyang muprang. 30 boh provinsi nyang tamuprang. Nyoe, cit neujelaskan ju bacut ilém nyoe pengertian droen kiban. Gak Teungku Kusyaci, si Nabi, oh, ka Teungku Kusyaci. Si Nabi sigoe pemikiran, kritikan dan solusi dengan Aceh uroe nyoe dan Aceh ukeue nyang meunan. Nyoe lé Aceh nyang kubuet mandum beutôi. Dan peukara ibadah hana mandum nyang harôh tabuka bak media. Uroe prang udeb beuraleh ngon prang politik. Mualem mantong geutem nyan, Mualem Mahmud mantong geutem nyan. Cuma nyang jak boh-boh leuhe teuban cara geupeugah. Ipeugah haba lagèe haba Zeki meucupat pun tam kai peugah haba tan. Angkée na baca, soe angkée baca lé, asai kamoe phon angkée beureukamoe ho tuju keu merdeka. Kai cara peubuet. Damé nyoe nyang peureulèe peugah, damé nyoe nyang peugah salah satu untuk tacok keumeurdekaan. Uroe nyoe teungoh prang politik, bèk peugah haba bangai. Kon hana tatimbak icaki bansa teuh jih. Galom jang pahteng deungon keuadaan. Tapi, berarti, kiban jalur jih untuk tacok kemerdekaan, partai nyoe kiban jerat. Nyoe han jeuet lôn peugah, Teungku Meutuah. Nyoe ata RI. semua media massa nyoe mandum-mandum na pengelolaan nyan. Di kamoe tim IT meutuoh bah nyan hana meupeugah inoe. Hai Adun. Hai, yang sangat mendalam nyan. Hai, dengar, dengar lebih. Ka? Masalah lagi, Teungku Caci, ho ka Teungku Caci lé. Nyoe lôn tanyong, ka? Bang. Nyoe lôn tanyong. Lagèe nyoe. Jadi, forum nyoe jeuet tapeugah laju tanyoe untuk silaturahmi. Tanyong lé. Jadi, geutulông di tiga pemikiran, kritikan, dan solusi dengan perkembangan Aceh uroe nyoe dan kiban cara untuk perkembangan Aceh ukeue, nyang meunan. Bang, nyang saboh tentang ideologi kemerdekaan Aceh na lam Majelis Taklim nyang tipu, tu buku. Ka, ka saboh. Perjuangan hana laén, tetap menuju pada hitam. Nyang beuneupu panji Rasulullah jih. Setiap peukara buet nyang neupeubuet meugantoe bendera. Oh, meunyoe hana neuturi lôn, neutanyong lôn bak Abi Lam Pisang, neutanyong lôn bak Irwandi, neutanyong lôn bak Muzakir Manaf, neutanyong lôn bak Pak Doktor Zaini, neutanyong, ka lheueh kujak, kumeurumpok, ka lheueh kutanyong mandum-mandum nyan. Uroe nyoe persaingan antara kat sagai mandum-mandum tayue lam rumoh, lam rumoh tangga. Peureulèe nomor sa lah. Ilôn nyang beu lé mak lé ayah nyang peugah lôn nyang mampu. Ék nan sagai, hana saingan, hana nyang peuke brat-brat that awaknyan. Göt, keutulông tanggapi sigoe lé aneuk nanggroe. Buet nyan, tapi hana nyata bak rakyat. Karena tugas politik keu rakyat, rakyat mita péng uroe nyoe bèk meuganggu. Ijak u blang bèk na soe tham, ijak seumayang bèk na soe tham. Nyoe, göt, aneuk nanggroe, silakan. Politik mak mangat rakyat bèk rasa tapak daripada Keu lôn, lôn nak tanggapi saboh masalah Syeki, kan. Nyoe kon peukara lôn nak dukung si fulan, nyoe kon lôn nak dukung si fulan jih. Nyoe lôn keu meuhadeh, kan. Cuma lôn nak tanyong bak Syeki, peue pengkhianat dua droe ureueng sagai, Mahli Mahmud ngon Muzakir Manaf? Karena lôn kalon daripada peuncangan, daripada phon lôn kalon sampai nyoe uroe mantong peukara Mahli Mahmud, Muzakir Manaf, Mahli Mahmud, Muzakir Manaf. Sedangkan jelas-jelas watèe nyan lôn kalon bak media, lôn kalon sendiri. Wandi peugah haba keudroe jih nyang peungeuet GAM, jih nyang peungeuet GAM nyang peugah nyoe, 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 jih. Pakon nyang geusebut di video, tetapi dua droe kon lôn nak dukung jih kon, tapi lôn tanyong, pakon geusebut dua droe sagai, tetapi bahkan dalam keadaan dua droe sagai. Cit tulông jaweueb sigoe Teungku Syeki. Aja, beurapa aku seumangat beutôi. Geutanyoe nyoe diskusi pandangan mungkin bisa berbeda. Teuntèe mungkin berdasarkan wawasan dan pengalaman, pendidikan, tempat tinggal, nyang ka pasti beda-beda. Hana masalah. Pertanyaan droeneuh pakon takheun si Malik, lôn hana lôn kheun Wali nyan, si Malik dan si Muzakir Manaf. Mereka ureueng Aceh kheun si nyan hina that. Pakon? Karena tingkat pengambil kebijakan tingkat tentera nyan panglima. Panglima yang membawahi panglima wilayah, sagoe, dan tentera-tentera lain. Apapun maté udép tentera nyan, panglima harus bertanggung jawab, nyan saboh. Nyang keudua, tingkat intelektual jih atau peutinggi jih. Na kheun tingkat wali seperti Teungku Hasan di Tiro. Karena kemudian dikudeta oleh si Malik, maka rhot dah bak jaroe jih. Rhot bak jaroe jih, maka digiringlah perdamaian nyoe untuk menjadi saboh perdamaian yang sangat terburuk, yang sangat terburuk. Jadi dua droe ureueng nyan, nyan secara konstitusi daripada kebijakan, daripada perjuangan nyan, nyan awaknyan dua droe hana tapeuluah, dua droe mantong. Takheun mantong na nyang bela, apalagi tatamah-tamah. Tatamah si A, si B nyang pengikut segala macam. Maka hana takheun leubeh ilèe, takheun lé dua droe nyan utak, kepala, kepala mafia. Nyang kepala-kepala mafia nyan ilèe takheun. Nyang laén nyan pengikut akan gadoh keudroe, akan lakèe meu'ah. Mungkin apabila kepala mafia nyoe akan na rasa bahwa ukeue nyoe bèk lé na ureueng-ureueng setingkat panglima apabila na penggerakan lom ukeue, sehingga memang ketika tapi pengadilan rakyat, ini na dua boh pengadilan rakyat. Tausi dari nanggroe, lé nyan tagantung dua boh pengadilan nyan. Tapi meunyoe nyan hana, singoh akan bersambung lom pengkhianat-pengkhianat tingkat tinggi nyan. Maka nyoe keuh di syedara kuta serta revolusi, kekuatan rakyat nyoe akan tabi lé pengadilan-pengadilan kepada pengadilan. Semoga perjuangan mungkin lebih gol. Mungkin nyan lebih gol. Tapi meunyoe hana talakukan nyan, ka pasti perjuangan lebih parah lom daripada nyang inoe. Nyoe keu dasar teungku nyang jeuet lôn jaweueb. Teuntèe ureueng droe soe bunoe peugah nyan MoU Helsinki, bahwa nyan jeuet tajalankan lewat partai di tu. Ka peugah nyan jeruk makan jeruk kan. Pane na saboh perdamaian, pane na saboh dialog, saboh ruweueng, saboh pihak. Nyan kan ka jeuet keu pihak Indonesia. Nyan gubernur lôn peugah kon gubernur Aceh nyan. Gubernur Indonesia peuduek ureueng Aceh di Aceh. Bupati kon bupati Aceh, bupati Indonesia dipeuduek ureueng Aceh di Aceh ketika bupati. Nyan mat, DPRA, DPRK nyan adalah produk hukum yang dilindungi hukum stabilitas negara Indonesia dan NKRI. Nyan adalah dipeuduek partai nyan, semoga mandum na kekuatan pelindung hukum. Apabila na pihak-pihak yang membuat hukum-hukum di luar daripada undang-undang, maka terikatlah dengan undang-undang yang na bak partai nyan. Jadi luwah teungku lôn peugah, cuman ureueng-ureueng droeneuh hana peureulèe tapeugah panyang that, karena nyoe diskusi terbatas, tapeugah nyang poin-poin mantong. Bahwa MoU lôn tahan. Oke, lanjut. Kan sambut lôn ureueng droeneuh. Oke, Syeki. Lôn selaku aneuk miet, mungkin selaku